Tomar bekkunor ihokal porokal suk ok, sokol prokar rog byadhi apod bipod ontorai upodrob kade jok, kono ekkala nirban labor hetu ok, edekke ashirbad kamona gurinei hoyekkan Bhogoban Buddho hoda tomare hobatte jangor. Ukko debeda Buddho idu jiyeni, Buddhottun pujo gora loide, jigune hotte holi, monot rageba, jigun holi ba kribon, manjor dan hamanit bada goron. Hono ekkan maga gele omo dori jemba hon. Se manuchchune jibe dan delloi, sibereyo sorgot jebattun bonchito gore, jehetu mana gore, ek. Ditiyoto, jibere delloi, sibereyo panattun bonchito gore, dui. Titiyoto, nije bile pap sristi gore. Mane dan gorle, dan gotte mana gore, jibe dan gorer, sibe jodi hono jone mana goron, ek olode jibe delloi sibere sorgo sompotittun bonchito gorer. Ditiyo olode, tar poredi te nije pap gorer. Titiyoto, jibere delloi sibe panattun bonchito olo. Iun moronor por hudu jan? Tara porohal hi? Pujo gocche oide. Te Buddho hotte, jigune hotte omodo holi, manche hono ekkan maga gele, omodo jembar hoi hoi gel di dui, tiroskar goron, botsona goron, manchor dan hamani mana goron, grohita boreyo ontorai gorer, data boreyo ontorai gorer, teyo nije pap gorer. Siun moronor por hotte, emano huli jom logot utpotti on. Emano hule jan, jom logot utpotti on. Judi hono karone hotte sibe manujo eje, sangadik bile guribo guri eje. Manje magile do hiju pan, sigune bile manjottun magile bile no panne. Sanye pap. Senikke ham guri ale sigun. Kichu kichu manuj bhikkhe magile pan, manjottun magileyo pan. Kichu manuj bile tara magile bile no panne. Se pabo phole de. Te ei jibonanot hotte hub hotte hadebak aro sigun. Karon gorib manuj do, bade duk, habore duk, gore duk, daru dhormo duk, bekkanidi obab thai hinei ta jinghaniyan hub duge hadi jai. Ei jinghaniyan pele buloi duge duge hadeba bili moronor por aro bile sari hobai jai. Hiya? Jehetu ta pappan tare nejai. Sari hobai hudu, jiyot emano hullu, peredo hullu, norogo hullu, osur hul. Iyun hoide sari opai, mane sari otto ser. Opai motte iyot hono suk santi nei. Dukko mukti lab guribar hono sujug nei. Jemon emano hulun tumi so, hoto duk padon emano jatto. Peredo hullo do dega no jai, hoto bhat nei, pani nei, habor nei, ghor nei guri gutton, sibe dega no jai. Norogo hullo hoto je agunot joli joli motton, potton, sini ami dege no per. Osur hullo hoto katagati, hanahani, maramari guri motton. Ami sini no degi. Haje sari opai janne, jara oti papi. Ekka pabor phole se senan jagat tara bile punojonmo noi di. Emano hulun jiun degor, iun pabor phole ecchon noi. Jiun peredot jiun, jiun pabor phol de. Norogot jiun, jiun pabor phol. Osur hule jiun, jiun pabor phol. Haje tumi dan gotte, mui mone gori homme hi, mana no guriba. Ek. Ditiyoto, hono ekkan jinis tomattun maga gele, tarare gel dinei di, tiroskar gurinei, ninde gurinei dabe no diba. Tin nombor olode nije dan guriba. Nije dan gorana, aro de maga gele sigunore tiroskar no gorana, manjor dananire hidiye ami bada sristi no guribong. Ta Bhogoban Buddho hoide jigune bile ei debedabor pijor hocche de aro jara senne mana no guribak, bujoj, holi no guribak, dan guribak. Buddho dhormo songho hole tara monani hujiye naji ude bile. Buddho sunibak bile chitto prosonno oi. Dhormo shobdo sunile chitto prosonno oi. Songho shobdo sunile ekka chitto huji oi. Nije bile dan goron. Sigun hotte bhante moronor por hi goti? Tarar hi obosta obo? Sigun hotte ittun songsarot murina moronor por hotte tara birat sagoye hule jebak sigun. Ekkore jiyot tele dor gari, bari, khawa dawa, hono rat nei. Senikke poribar agon ne no? Dekko ni, jormana por oitte gari obab nei, goror obab nei, haboror obab nei, hana obab nei. Ekkore poripunno bile panno sigun. Mane jigune nije dan guribak, manje hono ekkan maga gele gel no dibak. Buddho dhormo songho hole tara monan huji obo. ebong manjo danani ontrai no guribak. Ei se sobosto manuchun manuj ele bile hakkore thagoye family bile ejon doi di. Ei jibonan tara suge bile hade jan. Aro de, karon obab nei guri ejon do. Siyonottun guri panni, jormo hoite dole dale hanni, thanni. Ta moronor hotte abar sugoti jandoi. Sugoti mane noi aro manuj jebogoi, noi aro debo hule jebogoi. Haje danan obossoi gorana dorkar. Sitte dan gorle Bhogoban Buddho hede, bohu manche bile priyon, tumi mone rageba si bujo. Tumi jodi dan goro, bohu manche tomare hoj pebak, bohu manche mono gobak. Sere tumi tomar nang sore puribo. Bela bela dan goron, tara nangani bile sore pore de. Pholona data, pholona dan gore, sini sore pore de. Ekdige bohu manchor hoj pebak, bohu manchor monoputo obo. Sobha somitit gele bile tani akkore line nei, don nei guri, nisongkoche bile nirboye thei pare goi. Jehetu te poro upohar gore, dan gore, nijottun ekka atmobicches thai di. Sobha somitit jog de, tar ekkan nirboy, nisongkoch bile than na sigun data manuchchun ni. Hi, pottotte huji mone bile tara than de siyot, karon tar atmobicches thai agede, mui pujol kormo gorong, punyo kormo gorong, dan gorong, ei monan tara bidire ekkan shokti jugai. Se shokti ene te baredi geleyo boi no ejai, dor no ejai, line no ejai. Dole hebare goi. Abire tara grihi dhormottun suto no obak. Jiun prokrito data grihi dhormottun suto no on. Ei tomar ekkan grihi dhormo age ji. Se grihi dhormottun jekke suto on manuj, hub dugot poron. Eta dugot pojji, ota dugot pojji, je thakke thakke mane grihi dhormottun suto oye de. Grihi dhormo ariye hinei, ta dhormoan te ariye hinei tare dukkan dette ikkini. Jemon sadi bole tui berade berade sadibo ariyoi. Ini rod der, jor der, te obosta hi obo hode tui? Obosta hi obo sakkene? Bije puribo. Rod khebe ebong jorottun bije hebe. To sadibo thakke thakke do ari hocche. Honna neji go hobor no pai. Hi go etodin sadibo lo beror. Berade berade bile sadibo arele. Haje dukkan barele. Ikkini o. Rodo hebe, jorodo bijebe. Te bile ekko manuj bitte bitte bile sadibo pelo. Ekko sadi pelo. Te ikke bijibo ni ar, no bijibo aro. Te rod no hebo de ar no, rod no hebo. Jehetu etodin te biji biji age, te thakke thakke ekko sadi juguleye. Te sadi bole jinni mone hoi jar adi. He, dole dale, ejalo dole dale jar. Ei je grihir ekkan dhormo. Dhormo jinissan de dhore. Dhormo bile tare rokke gore. Buddho ede dhormo sarikke dhorme rokke gore. Dangor sadi jenikke dhorottun rokke gore. Dhormo aneyo amare jara duribong, amare bile rokke gore. Te sitte honge grihi dhormo je tomar Bhogoban Buddho paccho niti hoda hoye, sigun jekke aran sadi dokke, te dukkan tara baran. Ei har se jor, rod bijer, rodot bijer, jorot, ei rodot sugar, jorot bijer. Te jorot rodot bijana duk noi. Duk noi ni rode rode berana bej, jorot bij bijana duk noi, emana duk ki? Te emana une no dega tui rod hadon, o, jorot bitton sigun, sadi nei, hissu nei tara, duk pebe agon. Ei iyune emana dokke manuje dugot poron. Te sitte grihi dhormo, jara bile sottikare data, dan guribak, Bhogoban Buddhe danor pachan pholor moddhe degei dilo de, grihi dhormottun bile suto no onne. Tara dan gotte gotte hi oy ni, monan ekkore norom oy. Mane koruna udire udi, koruna no thele dan di no pare si. Koruna thele te dan di pare de. Koruna no udi umuge bile habore subore duk par, bade bane duk par, tenga poije duk par, gore bare duk par, bekkani duk par. Ikkottun koruna uttun te hissu sahajjo goron, te dan don doi. Ei ne koruna. Te koruna no thele ei danan guri no pare. Te manjor monani koruna thele norom oy. Ei je norom mon loi manje te sil pale paronne dole dale. Sekke jehetu te koruna utpotti obo, hono pranire hingse no guribo ar, mane hoti no guribo, mare no felebo, siyen ekkan poro jinis dhoribar side, side guribo, koruna utpotti obo, hinte ta jinis longor. Ei je koruna jinissan jekke utpotti oi, manujor bebisar no goron doi, mijo da hone manjore no togan doi, mod, gaja, apim hene nijore hoti no goron, manuchunore hoti no goron. Ei paccho niti, paccho dhormo, grihir je dhormo, je dhore, Bhogoban Buddho dhormo tare rokke gore, sadi dokke guri. Ei sibe aram hinei manje te dukkan baranne. Haram te jekke pottakan no godibogoi, poran bola mara duribo, poro jinis jinis sur guribogoi, poro paolli obogoi, santi no obo gorot. Jekke mijo da hone manjore togebogoi, mod, gaja, apim, heroin henei gorot bejar goron, manjore bejar goron loi, tole se manuccho unnoti hudu obo ho? Mod keu suru dokke gojje gojje thele, pena gule gule thele, gorot muk mari mari thele, tar dhon sompotti ebo? No ebo. E? Bana suru guri uri thai, pholona jinissani, indi eba suru gorelo, undi eba suru gorelo. Suru gotte gotte jekke hebo dora, pide he oi mora. Dona jelot. Jelot ki sompotti ame paribogoi? No paribogoi. O. Bole sinne sompotti loss. Jekke porba oile obo. Poriye molok, poriye mokkoi, poriye mileloi, jekke dora puribo. Dora pele pide oi mora. Sompotti sini habar loi, nijo mokkore no habar li. Dugot no puribo? Dekke dekke dugot puribo. Ini duk paide ekkan ekkan ham. Bujoj? Mijo hoda hoi manjore thogor, hoidin mijo hoda hobe, hoidin ekdin dhora poribi. Ei, mijo hoda noi, 10 din hebe ekdin poribe sibe. Tore bicche no guriba manujune. Gom manje tokke bicche no guriba, mijo hoda hode hode. Sotto hoda hole no obo tore sekkene. Jodi mijo hoda dhora pore, holo na ekbar mijo hoda dhora pole, sibere ar manje bicche no gorana. Mijo hoda, মিথ্যাবাদীকে সকলে অবিশ্বাস করে, মিথ্যাবাদীকে কেউ বিশ্বাস করে না। O, mijo hoda hoyene tumi bicche goro ni? No goro. Ta tumi so ekko gom manuj, honodin hun harabi guri manjore hoi no paisi. Ibe bole hun gore goi, undi bole hun gore goi, se manjore honna hoj pai tumi so? Tumi hoj po? No obo. Eta jinis ane dore, ota jinis ane sot dore, se sur bore honna hoj pai? Hoi no pai o? Eta polo ole pagol, ota nekkoi pagol, eta mokkoi pagol, ota jiloi pagol, sibere honna hoj pai je? Gorot tare hono hoi no pan, somajot o hoi no pan o. Indi ole mijo hoda, undi ole mijo hoda, sibere honna hoj pai? Keu hoi no pai. Te eni ole mot khai, undi ole mot khai, etare mare, otare mare, etare dore, otare hire, te honnare hoj pai? Keu hoi no pai. Tole somajot te bhalobasa puro arai diye, ei pachan dhormo jattun no thana karone. O. Tole pachan dhormo jattun ta ekku jai, jibe hun harabi no gore, poranani dan gore, sibere bekkune hoj pan. Jibe poro jinis no dore, borongso dan gore, sibere hoj pan. Jibe poro nari loi, poro mokko, poro eji loi bebisar no gore, borongso te surokka gore, sibere hoj pan. Jibe sotto hoda hoi o berai, sigunore bekkune gom pan o. Jemon ami Buddho hodani hoyene, sotto hoda hoyene amare gom pan ni ai. Ete mijo hoda hoi bere dun more honna nidun hode. O, hatte gal mada de holakkun o. Mo hodani hono jone no sunilakkun. Te mui sotto hoda hongene mo hodani sunini tara tipti no pan. Te aro sunibar san nei o. Te sotto basir eho jormo pottogo phol. Te jodi mui Buddho hoda no hodung, sotto hoda no hodung, more ei manye honodin no manilakkun. Ekkan, more phangodo no nilakkun. Mo hodani sunibar mone no hodung. Te mo hodani hitte sunibar mone hoi, mui jehetu Buddho hoda hong, sotto hoda hong ene, manje mo hodani bicche goronne. Bujhoj? Te songe sotto hoda hole, ei jibonot o prottokko ekkan hide sufol bhog guri pare. Te jigun mod no hebak, heroin no hebak, gaja no hebak, abir no hebak, ei somosto nesa drobbo pan no guribak. Ei somosto manujuno sange je hoj pan. Mod no heye manjore ekka bekkune gom pan. Dharmik manje joto obode abilek goron. Jaga don sigunore. Ei somosto heye manjore gom manje hoj no pan. Ei dan gorle bile tara grihi dhormoan dole suge than. Bujhoj? Grihi dhormo jekke paleba hi obo? Arokkan tumi grihi dhormo palan gore dana pholam hebede arokkan moron obo sorgot. Jara dan goron, mole ide sorgot jat nei. Obab nei, tumi tara jonmo obakkoi mole do hoyelung. Jidu jedak sompotti, sompotti, sompotti tara lab guribak. Ei je dan gorle pachan sufol pebak. Sil palale aro pachan sufol Bhogoban Buddho hoye. Ek olode gorib family ek guri di dai. Ei to gorib no thebo ye. Tumi mo hoda ekka duri so, thik moto ei paccho niti je holung. Nege muge poi saba ekka duri so pach. Paccho niti tinno bojor pale bade bana. Ekka hop hop piya guri pare so. Tor bebsa banijjot phulibo, duk kamot phulibo, jiyan dara siyan phulibo ek. Hintu alsi nei guri duk kam bebsa, jan gojjo siyan duri pebe, guri pebe. Siyan alsi nei guri siyan guribi. Jiyan dojjo tui bajor siyan, ekkore nikut finishing dinei ham guribi. Monot ragiba siyan ekkan. Siyan dibe tor sompotti bareder ek. Ditiyoto homme mui tor serotteni sunam sore guribar okkam. Tolona bile siloban. Buddho hoyede, silor baj bileni uttoredi, doginedi, pugedi, pujimedi, uguredi bile jaide silor baj. Pulor baj do bana bana boirane ini niri, indi jaide. Ba boiran undi gele undi jatte. Hintu silor baj potte boiro emukke, omukke, omukke, serotteni bile jai ebong uguredi porjonto bile sorgo Brahma porjonto lungegoi. Boh, silor bajchan senne gom baj. Te Buddho ede tara niti palan, paccho niti palebak. Tara bile ide serotteni sunam sore pare bile, boh. Sene ekkan de. Ar sobha somitit gele bile nisongkoche nirboye siyot bile thei parebo, jehetu tar ekkan atmobicches thai, mui pap no gorong, mor choritroan gom, haji huji profullo mone se jagat bojegoi. Atmobicchesor sojit jai de ai. Arokkan bile motte siyot tara, silor arokkan phol hoyede, motte siyot ekkore punyuani idot udi udi bile moron nei. Karon ta jibonot prani hotta no guribo, sur no guribo, por pagolye noi, mijo hoda noi, mon no hai. Motte siyot tar sini no eje. Ei je prani hotta siyen ebar hono pun ju nei. Sur gocche, sur no gore ene sur hamon hono di bajat dibar nei. Te bibisar no gore ene bibisar monot dibar nei. Mijo hoda no gore ene mijo hoda hoba monot dibar nei. Mon no ene mot poto holo idu dibar nei. Hade siyo motte siyot sot gyane moron nei. Jehetu tara sara jibon dan gocchon, Panchashilun paleyon, ma babare bhokti gojjon, seba gojjon, buro buri seba gojjon, bhikkhu sangho seba gojjon, desona sunyon, sutro sunyon, sine tar motte motte idu dudiye sot gyane moron hoide siyeni. Mane tui tor jibonot je gomani gocchoj, siyen jodi idot guri guri muri paroj, siyen olode sot gyane moron. Ei sot gyane moron honna, jigun mile paccho niti palan, siyen mile tara ekkore phol pan nei. Mora do puribo. Ami bekkun no muribong de. Te morona motte morona bhag. Emano dokke morona, sot gene morona. Emanune jemon bej guri moron tai. Hitte tara aro bhayot poron. Jehetu tara jibonot hono kusol sadhona, kusol kormo guri no paron. Monot udibar nei. Hoto otit jonmo gojje siyen judi thele, siyene hoito tara aro gom jagat nejai di. Bujoj? Te hajei ei jibonot jara senikke kusol kormo no goron, motte siyot tara hene idu dibo hode. Tui jibonot duloro no sunoj hoda hoda. Te duloro bajele sinibe ni motte siyot sigun? Ibe bode hi duloro na buloro hobo? Sibe de. Karon jinghani to duloro loi porichito noi. Te to hene duloro bo sinibe hode. Ei, jigune motte siyot ei oggene motton, mone gora sigun. Honodin kusol kormo loi porichito no onne, baji ta obode de. Oggene moron na hittei, ei dussilota achoron no guribe. Jara bile sil palebak, sot gene moribak. Ei moronor por bile sugoti sorgot hono jonmo obak. Ei silor pachan sufol. Ar pachan kufol hoyede, ei hala sigun, jehetu mod hebak, suri guribak, porba holi obak, nijo da obak, hotta kanno godan do, dan dhormo no goron, suti mane duk pan no goron. Sigun moronor por, ene do puribak kanno rogot siyan ek phol ekkan hoye, ar goribor bile ekkan. Tole diyen tolong. Durnam sore puribo, tinan. Soba somiti gele bile, dor dor, tor tor guri thaiye sigun. Madani juri thaiye dong. Bujoj? Ei, motte siyot oggene moron. Ei pachan kufol olode dussilota phol. Ek olode guribo na, bujo, mone rageba. Dussil olode hi diye? Ek gorib. Dui nombor olode durnam bodnam sore puribo. Bujoj? Tin nombor olode, tin nombor soba somiti gele dor dor tor tor guri thana goi. Tin nombor. Ser nombor olode motte siyot oggene morona. Pach nombor olode moronor por norogot porana. Te tumi siyan sode? Na so? Tole ami hudu sei? Sorgo othoba manob. Diyen jaga. Tara se diyen jaga hatte, jara sil palan, taratte. Jara dan goron, taratte. Te tomar tumi hi gora porette? Dan gora puribo. Silum pala puribo. Ta pore jiddur paro ubodes sunana, bhabona ani gorana. Gorot judi ma bap thele, ma babore dole pujana, seba gorana. Sor suri thele, sor suri dole somman guriba. Abar negore gorob somman guriba, mileunore tomare hom. Mileunor daru olode sor suri negore, seba pujo jegore, moronor por hono din norogotte no pore. Bujoj? Sor suri nek, nombor olode ek. Bujoj? Sor suri nekkun, seba goccho bekkun. Hajei, muri gele honodin se mileun noro no puriba. Ar sor suri uneyo, tara pudobo unore sodor ji dokke baibak, ebe mo ji, doye miye guribak, gel no dibak, osommani no guribak, doi judi no guribak, no maribak, te pudobo yo ta sorire ma dokke babine somman guribo. Songsaro suk no obo. Ei, ta sor suri une ekdagi ojat sor suri than. Pudobo une gom ole yo sigun ole jom, bujoj? Pudobo un sale gom, sor suri une jom. Jemon, geto barot sunilung bojiye, bojine je ja je pidi hai than ikkottun. Tar poredi ta suribo yo omodo ojat. Ta suri hoda ta pobo omodo dore. Mane ta pobo ta ma hoda jodo bode dore. Ta ma hoda no duribo, pobo duribo, pobo bak nei. Ta mok marana hitte dolle obo ni siyen? Mok maribatte jodi prorosona jogele, utsaho jogele, siyen do poboro pabor, suriboro pabor. Te ta poroji bappi, poroji mone gurinei, ikke ta pudobore marana bajede. Te ote sa je pidi. Te bejara se gorot, bejari se gorot hoi din thebo hoi din? Te paribo ni ar se goranot? Te sabo sara tu hoi din thebe hoi? Indi ole poso poso, undi ole poso poso, binne horole je sappon hi. Tu sade se honna thebo, hoi din thebo? Thele dibot. Pudo he muribi. Janye, janye giritti oro pudobo odok, sohoje ti no paron, janye. Nitto sor surittun khen khenani, khen khenani hi. Nitto negottun putum badam, pidi hana. Te hoi din thebe hode tui? Agon do sinikki? Hadon, duk padon. Te ini sangadik pap. Se mileun hub kormo phol hub harap. Sigun se mileun ode. Abar senikke kormo gorer se morotto ikke. Aro tor bobissote milene sikke haburi boi don ode. Je pidem, pider. Aro te se hena bai din bugi boi. Je suribo mara bajede ekdin, ekdin te pudobo no obo goi. Ecche suri oyede, ek somoy te aro mile jonmo ole, judi manjo pudobo oyon, sekke ta judi ikke pidi hayon. Bala darana bala pang, bala iyada dari bala hudu jai honde bo. Te se ekko bok no guribo tayo. Ei sigunot tirikke kormo phol bok gora jone mileun. Je tara kormo, negottun pide hana, sorittun hen gurinei hana. Ago halot tara joma gojjon sibe, te tarare bacche no age, hollu. Ei, te bhog gora pore. Ta sitte honge, soriun sinikke no ojjo, tui mone hotte ekke sori oyoj, buro oyoj, muro muri diye. Morono por mile jonmo no ebe goi, babotte. He, bacche thak, mile jonmo age ecche bari. Ejer, samnedi jekke bo jebe, bo jebe yo durum duram daram sat baja baji suru obo. Ha, bel daram sat baja baji jekkene, dakke ekko, picche ekko, bukche ekko jekke poribo. O, bak buk, bak buk, sawar jekke poribo. Sekke te bujibo de sibe de. Ei, sigunore sekke bobissot age. Sede sorigunore homme, hudo bore ekke hosto no laiba. Nijo ji dokke bare doye miye goro, hosto na duo. Sittun hintu hudobo jate sommanan gore. Sanyo hospana jate mullo lagai. Jate tara ma dok gurinei hawa dawa seba jotno gore. Senekke family bile oti suk oide, poribarot santi firi ejede. Nek gore dole boro moson guribo, osomani no guribo, rag no degebo, tar loi opoman no guribo, mok gore dole palebo. Ekkore hawa dawa mokko dole palana morodo bile sangadik punyo oi. Mugore hosto lagele sangadik pap. Bono bhante hoide. Mugore hosto no lana, bade pani, habore subore. Tenga pojoloi, sona ruboloi, hene mane hini dena siyeni. Se negor punyo oi, ebong se milero punyo oi. Negore goro gorer, sor suriye goro gorer, bikku songore goro gorer, ma babore dole boro moson der, khawa dawa der, morottoyo dole bebsa loi agon, hono pap bebsa no otton, prani bebsa no otton, ostro bebsa no otton, bij bebsa no otton, nesa bebsa no goron, mangso bebsa no goron, dole duk ham gotton, bebsa gotton, hadon, hub dol tenga sigun bili. Tumi gom tenga heba de. Bujoj? Jemon ago dinot tui sa, sugorore bij don doi. Sugorore ekka bij dibak, sugorone hi oi moron. Se jinissan Changmauni han. Ei je bijsan, je kintu thei mangso anot thai. Jar karone Changmauni nana pire bajiyon. Bij de jinis, te formalin de jinis. Har hene pik kam jinis paro. Hatte no. Formalin de jinis thele bipod age. Bipod age. Hajei ei pappaniyo mone ronge mui formalin de jinis khai para. Hakkonotte jone suk do pai hintu porimane duk age. Bujo? Hakkonotte suk de pabe. Mottan hor haji loi thaji kasun no ebeni o. Hintu siyen do jekke guribe phaji, sekke de aro hebo idore thaji aro. O, aro do ede siyeni. Hakkon suk pora name o hai. Purubo habilong, ekka dilang sotto olong, mondo hi. Ei? Hi mondo hi? Hakkonotte sugon. Hintu poriname tor bipod age. Bana birat prani hotta guri guri pabor pabile 80 kolpo porjonto thanne, tui sinde guri ja. Ekbar bile norok polle goi, 80 kolpo porjonto tha puribo. Bah! Ekka ekka somane 80 kolpo. Bana jara hun goron, prani maron, sigon ok, dangor ok, prani maron. Sigune bile 80 kolpo porjonto norok poron doi. Ei eta mugoran bujje dorotte. Jigune sur goron, sigune bile 20 kolpo porjonto bile norok poron doi. Sinde guri ja. Jigune sur goron, 20 kolpo porjonto bile norok poron doi di. Jigun porba boli on, 30 kolpo. Bah, sinde guri ja ebar. Jigune mijo da hon, sigune 30 kolpo porjonto than. Jigun mod, gaja, apim, heroin hebak, sigun bile 28 kolpo porjonto bile norok puribakkoi. Deha jai, ini boyaboho. Ekbar gele adi ei no paribar. E mod hiye bile 28 kolpo porjonto. Mui dore dongotte gele ar hi no paribar. 28 kolpo idu noi, mod hiyegun. Bujoj? Baba, boyaboho onodoran de. Bana mijo da hole 30 kolpo, bebisar hole 30 kolpo, sur gole 20 kolpo. Hotta gole bile 80 kolpo porjonto sorboccho sibe sasti, hotta kolpo. Ei sittei ekbar gele se jagat firi no paron niya. Se sidi nijore hitte duk thangeba siyeni guri guri. Prani hotta no gorle noi, oi do. Sur no gorle noi, oi do. Te porba no gorle noi, oi do. Mijo no gorle morotte, je sole do. Te mon no hele morotte, bajot do. Ban no hele more de. Ton no hele more de. Te mon no hele more de. Ei? Dole duk kam gorana sunno gurinei mane jinjani. Hi? Dole duk kam gor. Ei paccho niti pale no parleyo. Gai gai ini mane jai gorer, hakkon suk pebo. Kintu poriname duk pebo. Oi era bikkeye era har parani. Poribare birat boyaboho ekkan. Formalin de jinis khai para otte. Hakkon suk pebo. Kintu poriname hintu bipod obo. Te mui jonge punyo hormo ani gotte ekka hosto de. Hintu sar phol lo bari suk. Narigulun sulede hade ekka je hosto lage o. Hintu je narigullo bile upohar age. Joi. Te hade punyo ham gotte ekka hosto eba, ai tenga lage. Gecche adar adar tenga lage. O. Tenga sara do no or iyeni. Te tengagun hamade duk gora pore. Kintu se porimane hotte Buddho ekkena hosto peleyo. Kintu porinaman mile hub suk oi. Punyor puruskar mile hub sufol de, sufol de. Kintu duge punyo guribar lai je tor. Ini bekkani por obo je tor. Jaga jomin ghor, jodi ba horikke mor. Muri gele dige ode bekkani to nange por. Jaga hinor, ghor hinor, aro hinor bui. Muri gele loge guri huban nibe tui hole. Huban nibe tui hole. Huban diye dibi. Mokko, pobo, jagan, goran, huban no jabe hole. Icche dibi. Hiyan no jabe goi. E hiyan uriya habor subor uriya hoiche siyen. E hiyen je habor subor guri sajor habor. Dol dol habor ure yot. Era maje habe yot. Mode banga habe yot. Se hiyan dibe de muri gele gele soro. Gaj kottan dube adom oide muri gele hiyen. Gaj kotta bo dodo daru angan doi. Ragan. Iyen age bang ni. Dibe danga dakke uri agon gaj kotta, aro ekko manuj mora. Sekka manuj jone bage gaj kotta un ka thogoi de, thogoi de. Darbo, darbo, babar guri paribong. Agun dale paribong. Ta mora bora hobang ni thogoi de, thogoi de. Babar guribong, thobak ni siyot goro bidire. No do? No thobak. Sekke hobakke? Gaj kotta purogoi, tare uju purogoi. O? Gaj kotta purogoi, tare uju purogoi. Sekke thubo uri guri duri bakkoi. Soba jalo jene de. Jet, jet dibak agun bajei, 1 ghonta sei. Holona ar nei. Ei, heye sobab ei. Bujchoi? Ete ei heye loi pap no guriba. Ei heye loi pap no gojjo. Karon iyan onattok amare thogebo de. Heyeni onai papor pholan bhog no guribo. Mui pori mui di. Mo sitte bo jama jama bhog guribo de. Heyan hona bhog no guribo. Heye loi hitte pap gorot. Ei muane hona mo loge loi dine bhog no guribo. Ei muo pani duk muan puri jabo go daro. He pappan mo loi dine aro jonmo dine duk dibo. Haje muan oiyo pap no gojjo. Heyan oiyo pap no gojjo. Mone mone gom sinde goro. Poro balettani kamona goro. Poror unnotiyani hujiyo. Poro jinissani lub no gojjo, porore hingse no gojjo. Ebong kormophol bicchej goro, porogal punorjonmo bicchej goro. Ihogal porogal age bicchej goro. Enekke judi te paro de oi, mumerenge toma jibon dol obo ye. Dole he pariba. Jothesto sroddha age tomar je. Ei sroddhan tumi thik rageba, sroddha ara no para. Sroddhan din din bare bade no aro para. Iyen ekkan don. Buddho hoide sroddhare ekkan don. Tenga poije tara jemon icche moto suk bhog guri pare de noi. Hei pare, loi pare, o. Tenga no thele paribi? No paribi. E Buddho ede sroddha donan, sroddha sompotti an bile jattun thai, sara jibon bile punyo loi te thai di. Punyo bile te dhoni oide, punyo dhoni. Sroddha olode punyo loi dhoni gorede. Dhon sompotti olode hawa dawa, habor subore, gore bariye dhoni gorede. Tenga poije thele. Hintu sroddha thele tore punyo loi dhoni guribo de. Ekkore punyo dhone muri jei paribi, gom jagat jei paribi. Ei sroddha no thele ye manye punyo kormo guri no paron ne. Sroddha jekke eje ama idu, monan poriskar oi bili. Jemon pitkiribo, pitkiri dekko. Hajor pani jekke pitkiri dili. Poriskar oi de noi, hajor pani toledi bojegoi. Ei sroddha ele ama monan poriskar oi. Poncho niboron bile toledi bojan oi de. Poncho niboron mane pachan dagoni mukti pode sini bada gorede. Gono gono kamona basona jagi ude kamot sondo. Porore hoti gurim, dugot pelem sini ore biyapap. Amoni eje gum eje, estan middu. Soncholota, oddotto, kokritto, onusochona ottotti oi, hitte gollung, hitte no gorong. Ei bicikitsa, oini otit jonmo elungi, oini mui bottoman jonmo agonge, oini mui bhobissot jonmo themme, oini dan gorle phol agede, oini Buddho dhormo songho gune enne pholle, enikke te sondeho gore. Danor enne phol agede, ikke sondeho dullo thai. Jaganada punyottun punjito oi jai. Ui sroddha ele bile igun ekko di dan noi, ui pitkiri jemon dile bo hongotte. Huluk paniyan toledi jai, hon paniyan uguredi udi. Ui sakke bile ugun ekko di dan nei. Paccho niboron hakkon otte. Te hi obo? Chitto nirmolota, Buddho hoide uccho akankha, sroddha. Uccho akankha utpotti obo, sroddha utpotti obo. Henekke uccho akankha? Mone goro, omo jar jor de bujoj. Moddhe ekkan sora. Ekkore paniye lamme, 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 egul ugul pele pele oye. Te bekkune pare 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 tige agon doi. Paro battai. Hintu ukkoyo sahajo no gulak. Te ukko hi gocche? Sahosor sohit. Bujoj? Ekkore tokke, tokke, tokke paro logoi. Otarara, otara tara digine jino, a te paro pajje goi. Ami paro no paribong goi. Ami odei. Ei iyen olode uccho akankha. Mane utsaho bordhon. Ui tara diginei, te jokke paro pajje goi. Amiyo paro paribong goi. Sroddha utpotti ole hi oini? Pholona je Buddho somoy bhikkhu mile ekdagi Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot ole. Jekke suno mile pholona mile Srotapotti oye, Sokridagami, Onagami oye. Jatto mile sroddha pai. Tale a te pare mui no parim. Teyo bile te bhabona gurinei orohotto margo phol lab gore. Ei uccho akankha manjore dukko mukti nirban jai de. Ek dagi bile dan gojjon doi, sil haliyon, hi hon bhikkhu nejebo dole hadon nebo sunon. Ta sunine tatto mone hotte, muiyo tale nejem de. Ei je uccho akankha. Se honna gorar, sot dangot tui tui eni parotte tui. Te paro ye goi dan guri nei, dole har, sunotte tui. Dekkosse te jonom mo hi hotte bhikkhu ainye, sutro sunye, Panchashil loye, dole dhormo hoda solle tui dekkosse tare. Te degine tatto mone hotte, muiyo ta doge juri jang. Te jokke sugi age, muiyo pem, sukkan, iyen hoide Buddho uccho akankha. Ei iyen do sroddhattun mile ejede. Tole chittobo nirmol goratte sroddha, uccho akankha siyen hoide sroddha. Ei sroddha jekke ebo, toma chittobo poriskar obo. Ei poriskar monotte dol ham guri pariba diye, bucchoi? Tole sroddha ekkan theba, sroddha no aro para. Panchashilun theba, silana no oba. Dana no areba, holi no uriba. Mot no theba biri, maje maje diba iri. Tomare hom. Mot tele bicche, duk pebade ye gicche, tomare hoi jangotte doye guri icche. Bujoi? Mot ebe bicche no deba, holi no oba. Karon holi manjore manye hunno manne siyonge, bujoi? Bohu manjor omonoggo, bohu manjor opriyo onne holi manuj, mui siyonge de. Aro ekkan durnam sore porede holi manuchunor. Holi bana, holi bana, holi bana sore porede. Sen ekkan. Durnam, bonnam sore porede. Soba sumitit gele ekkere madani je uri dan no sigun de. Bujoj? Holi diye, monan sigon de. Arokkan tara iyot giri dhormottun suton. Morona por sari obayo punojonmo on. Holi ole sangadi doj. Ei hajor, u hajor. Buddho ede holi ekkan hajor. Hiye hajor do sagan dole pani dile dai oi, poriskar oi. Te holi hajoran tui hene poriskar gore bekkini? Danor maddhome holi hajoran dona. Ei tumi je dan goro lide, holi hajorore dabotte. Lubore tumi bari marotte. Je lub mane jonme jonmore duk der, dhon sompotti dan gotte mana gorer holi rubi. Ei holi lubore bari maranore dan gorana. Ebong preto lok bondo gorana, sorgot manob hule dhoni hule jebar potkan gorana, ekjone nirbanot jana. Ei danor sette balokkani upohar age. Ta tumi bojor bojor patte makke enekke punyo ham goccho, bujoj? Jodi paro protti bojor postut loba, ekkettun dhuri arek bojor ekta bojor guri pari, ekkettun postut loi. Di bade tomar somossa no obo. Hotat guri je hono ham gotte ekka kothin oi. Purbo plan gorle sohoj oi. Jemon ami ekke abo 10 mas age ami kothin chibor dan plan lor. Ami mat katte ei muhutte, mat prai complete. Tar poredi amar inde onusthan man suru obo aro. Ami bek age bage bekkani di dor. Onusthan man to sala guri debong. Sekkene manuchune bode hono somossa no obo. Dole dale onusthan an somponno guri pariba. Je hono jinis purbo plan ole manuj duk no pan. Huji guri hamani guri paron. Ei okto ejen guribar sele guri no parle no obo. Hotat guri hono kam gorle thogiba. Ta tumi age plan lo. Diba do siyen successful oi jebagoi. Sofolota dol ba ei jebo ai de. Enikke mui bojor bojor jodi sutro suno ek, holi nei guri dan goro dui, alsi nei guri duk goro tin, sroddha loi thago, sigun palo. Degiba de, hi dhon sompotti no do. Suk tomare dega lore lore ebo. O suk, o suk toga no puribo. Ejongor obode, umuk ejongor thoi do. Jehetu tui more pebar ham gojjoj, mui ejongor. Dega to dun oi. Jothesto sabolombi guri pariba tenga poje loi. Bipod apodottun sore pariba. Haje otitor pap telo de je kichu sini no peba map. Jehetu otite guri ecche sigun do bagi gun ha puribo. Otit jonmo hi gecche sigun do je sora puribo. No sari no paribo. Tar pore ami punyo no guribong. Punyo gorle sigun ami hiju home paribong ami. Baribo to hom ebong. Bujoj? Ete punyo goribo, punyo gorle ontoto aji no jebo sini, punyo gorle no thogiba. Hintu pap gorle duk peba, thogiba. Ta nijore nije no thogeba de. Nijore nije no thogeyo. Nijore nije thogele sangadik duk peba. Pore thoganattun sare pore thogele ekkena thogan nei. Nijore thogele be sangadik thogan manuj. Pore thogele ma hutto ma thogele ekkena thogebo de. Ba ekjonor moddhe thogebo de. Hintu more jodi mui thogange oi, jonme jonme mui tore thogem, more mui thogem. Nirban porjonto, no din mui, opai porjonto purine duk pebe mui duk pebe. Nirban uri no parim mui. Mane mor thogana, opai jana mane more thogana. Ei nijore nije thogele jonme jonme duk pai. Mane sahajjo gorle hi lab, ekkena lab. Hintu nijore je bol dibo, sangadik olode nijore nije je gom pode solebo. Se labto mane sangadik lab. Mane jonme jonme dhori hai de sini lode. Ei je nijore besi upohar gorana, poro uporattun nije upohar ani chana. Poriye hi upohar guribak more, tenga 50,000 tenga dilak. Ek bojor hilung ye. Hintu more jodi upohar guribar onge oi, ei punyo bole mui jonom jonom dhori him boi. Haje more mui upohar gurim mui. More honna upohar guribo, je nije sot pode sole, tare te upohar gorette. Je nije osot pode sole, tare te hoti gorette, tare te thogatte. Tole pap gole nijore thogana, punyo gole nijore labhoban gorana. Te bekkune labhoban oi ebong ami. Tole ami punyo kormo guri kini ho, sob somoi punyo loi thebong, pap pani no guribong. Jeddur pari ekkena ekkena punyo jumi guribong, punyo budibo dangor guribong. Jekke dangor guribong, budi, se punyo budi, mori gele de ama loge paribo de budi. Iyen ikko no paribo ar budi. Bujoj? Aje se budi un dorkar nei ar, tenga budi, jomo budi, tenga budi, sona budi, hissu no lagibo. Punyo budi thale mori gele ar hissu somossa nei ar. Se buddhi bo loi jebar para de. Te ja hok, bol pojje moro binje tundri bede bede gotte gotte tomar ei dan, ei sil, ei bhabona, upodej, nana botte kusum kormo probhabe tomar mono aja puron ok, sokol prokar rog bedi apod bipod uron ok, kono ekkale nirban labor hetu ok, edekke ashirbad gurinei mo desona iyot thum guri dilung. Doccho, Bhante Sangho, ei danor punyor phole mani hule mani sompotti, debo hule debo sompotti, nirbanor nirban sompotti lab guribar hetu ok. Ei danor punyor phole sokol prokar rog, byadhi, apod, bipod, ontorai, upodrob hade jok. Ei danor punyor phole dega jeye, dega no jeye, jormeyon, jormebak, jigun hai agon, durot agon, bek poranbolagun ei punyo phol bak padok, bak penei sugi odok, amareyo gom hamanit nitto bol dedok. Sadhu, sadhu, sadhu.